awufikanga ugalelekile umthetho okudala kuthethwa ngawo ozobona amaqela ezopolitiko evezela ubala abaxhasi bawo. Lo mthetho ujolise uqinisekiseno kokuba abaxhasi bamaqela ezopolitiko bayaziwa ngokuthe gabalala kwaye unyulo lwasemakhaya lawufika sowuqhuba lo mthetho. Kaloku amaqela ezopolitiko aneenyanga ezimbalwa ezifikelela kuJulayi ukuba achazele ubala ukuba axhaswa ngobani na. The Act requires all political parties and their donors to declare donations, including donations in kind, that are above the value of R100,000 per year. Ukanti namaqela asakhulayo amancinci abonelelwe kulo mthetho nanjengoko le komishoni icacisa ngokuthe gabalala. I don't think the commission can with a measure of absolute certainty say that such would not obtain. We do, however, think that the current act, when it commences, it will open the transparency envelope around the issue of party funding. Inkqubo kwezomthetho zithi noko kuzaba kuhle ngokubona urhulumente esebenza kakuhle kuwo wonke amabakala. This is a great win for public participation and participatory democracy because as you are now heading towards local government elections, our citizens can now have a clear picture as to how these political parties are funded. Ezimnandi ke indaba zokuba abaxhasi bamaqela ezopolitiko abazikutsalelwa irhafu ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.